Iyanatu namega tau de napake iyatu cappu Arabae. Nasaba Rabu terakhir di bulan Safar, di situ Nabi kena penyakit. Iyatona tu napake pa hikmah makkeda, iyako meloko mabbura, aja muabbura esso Araba. Ale esso Kamisi atau esso Sining. Karena hari Rabu itu juga Nabi Ayub kena penyakit dan disembuhkan di hari Kamis menjelang malam Jumat itu. Jadi, iyaro tau panrita riolo nalai sejarah, kemudian dia mengambil pelajaran di dalamnya. Jadi, iyako engka peristiwa kejadian, nalai hikmahna iyaro, sehingga dia itu seakan-akan makkeda dikhawatirkan kalau terulang. Nah, iyanatu nampai ko engka aga-aga biasa natteang makkeda, saya ambil contoh sederhana. Saya sering ceramahkan, makkeda, iyako meki melli kendaraan, beli hari Senin. Karena hari Senin itu ditetapkan rezeki. Iyako meloki mappasikola, daftar hari Selasa. Karena ilmu itu diciptakan di hari Selasa. Makkiro. Jadi, peristiwa itu diambil pelajaran. Tapi selain itu aja takkeda maja, tidak. Pa mega tau iyako makkeda berarti iya makanja, berarti iya maja, tidak. Makanya dia mengatakan ada yang paling bagus karena memang ada nilai sejarah di dalamnya.